Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. So Julius Malema is back in court for sentencing over the 2018 Mdantsane rally incident, where he was found guilty for firearm-related offenses after a video showed him firing a rifle into the air. Now, Eyewitness News says the hearing runs across Wednesday, which is today, and Thursday, and the state is pushing for a prison term of up to 15 years. And the biggest danger for Julius Malema is not only prison. Now, South Africa's constitution says a person sentenced to more than 12 months without the option of a fine can be disqualified from parliament. So the sentence could hit his MP status and weaken his formal political power. And Eyewitness quoted Julius Malema saying that someone is doing everything in their power to get him to jail, which gives his side a ready-made story that the system is coming for him. Now, here's the hidden angle. A harsh sentence could backfire politically. Instead of breaking Julius Malema, it could turn him into a hero in the eyes of his supporters, an underdog becoming victorious. That story people love, and it will make the EFF louder, angrier, and more united. And that is why I believe that him being sentenced will be the biggest moments in the history of EFF so far. And Julius Malema did say that he is not going quietly. He says that he has legal teams ready in East London and Bishop so he can appeal immediately if he is sent to prison. So the emotional fight is already clear. There's one side that says this is justice and the rule of law, and the other side says it is a political hit job. Now that clash is exactly why this case is pulling crowds, headlines, and strong reactions. But whatever angle that you look at it, this sentencing will either break the EFF or it could make the EFF the biggest political party in South Africa. It's that underdog becoming victorious story. South Africans love that. Hey bafowethu amakhoti wethu abhizi nalo Malema nje ewakhipha busy more. Namhlanje uphindele ecourt eEast London kuGompo for case yakhe le apho wakhipha khona isibhamu wadubula phezulu bebusy izi-celebrations ze-EFF. So wafoundwa guilty ke on all charges. So namhlanje nakusasa babhizi malunga nomcimbi wesigwebo sakhe. So akhona ke amahimi macho into yoba kwelityala lakhe isigwebo kuba ngaba bamsejeli kuba zinto eziphaka ko-15 years or else afine wenziwe nje yonke lonto leyo. And lento yakhe ne eyoba asoloko abonakala kangongathi against iSouth Africans iyenze into ba iSouth Africans iqhekeke phakathi ngoba ngoku bakhona even against abamkhalela into abayingathi nyani angake abanjwe abhekiswe ejele because ibhizi ngecriminal justice system yethu siyayilungisa and kubonakala ingathi uyasiphazamisa usendleleni yethu. So bakhona bafuna into ba makabanjwe bekhona ke phofu abathi yona it's not really fair yonke lento eyoba makufuna ukuba yena uzathathwa bhekise, especially with the fact yoba lamntu waye obanikisana naye isibhamu yena wafoundwa not guilty. So phansi nje kwento nje zifana nayezo ke ikhona nje into. So silindele nje ukuva already ke ama tensions amanenyuka already kula courtroom. Kukhona ke nalapho umnikazi court magistrate ede wanyanzeleka into yoba makabeka idolo phansi into yoba nje uba ngaba nizamane ni interruptana nam nizawunyanzeleka into yoba niphumile apho. Kinyabazi ke ama leaders we-EFF aphume nje in numbers wona into beyo support yona lonto leyo uba ngaba sizathina isigwebo sakhona sesizawusibona apho. Nizawukhumbula ke into yoba kukhona into beyike yaduma futhi apho uMusa Khawule waveza into yoba uJulius Malema uyadivorce. Hayi ke ubonakala ingathi uMalema uvele wathatha lonto wayibhekisa ecourt ulwinile ke izolo ityala lakhona apho kuthiwe ungathi uMusa Khawule kumele into yoba abhatale ama legal fees aze asuse ezo zinto bekeziposta ngaphezulu axolise. Okay, yabona on this one ndiyakhala nje kuyicompare
General Mkhwanazi wethu, especially xa sifika ku-the xolising part. When it comes to into yoba take it down loo nto leyo ayonyani, because even igqwetha laveza into ethi hayi umtshato kaJulius Malema ingathi intact. Siyakhumbula simbona naye ebheke estadium naye inkosikazi yona. Bafethu yazi xa kuthethwa nje ngaye akemhle uMantu abafethu. So ngathi nje ubaba kuyangami xa kudregwa igama likaJulius Malema phansi elakhe lingake lithuleke nje ukubone lisilence nje elakhe, because indlela akamhle ngayo bafethu andimrhaleleli yonke nje lento kumane igama lakhe lwazamane luhuqwa. Of course uJulius Malema sicinge singathethi ngaye because yi-public figure, but nje idimina yakhe bafethu uMantwa, isithunzi sakhe bafethu, i-behavior yakhe nje, she's so low profile, so low kid for into yoba nje every now and then igama lakhe lizamane lihuqwa ke. So yakhona ke into ethi uMalema umbhekise ecourt, uMusa Khawule, after uMusa Khawule kunguye ungathi umuntu owathetha loo nto le into yoba ingathi uJulius Malema uyadivorsa. Okay, from where I was coming from, bafethu, to me I was like, is it really important na? Ngubani umuntu ongamazi uMusa Khawule, even xa ngiqala ukuyiva loo nto into yoba uJulius Malema sekethathe uMusa Khawule wambhekisa ecourt. Kukuthi ulwana ngapha futhi nanoKhenny Kunene, uphinde wasa noKhenny Kunene ecourt. Since sisho nje sithi nje uzikipha busy i-courts zethu. So focusing on this one eka Musa Khawule. Hayi ke sayiva loo nto leyo, ayakubanga kudala sizamanye simva uMusa Khawule ngulo naye ongathuli incama. Hayi bo ukuthi xa kuthiwa kwavela amahememe ingathi kuzawuphuma isigwebo soba uMusa Khawule kumele asuse ezo zinto ezo, axolise xa kegqibela bhatala ama-legal fees. Ndayikhomparisha neka-General Mkhwanazi le nto le. Uba niyakhumbula mos eli xesha naye ethathe uKelvin Mathibeli embhekise ecourt. Of course uye wathi ufuna bhatale amagqwetha wethu uKelvin Mathibeli, which is o-advocate Sikhakhane. Ngaphezulu asuse yonke loo nto le, angaphinde athethe izinto engathi zirhabaxa ngegama lakhe. Those ones are understandable. But xa seyifika kulo mcimbi oba makaxolise, bafethu, what is the point yoba nizawufuna into yoba umntu makaxolise? Umntu enimazi into yoba akazuxolisa, umntu enimazi into yoba even if uyaxolisa uzabe nyanzelisiwe, you know, if he was to, or if she was to be cornered, of course uzawuyenza nje loo nto egqithisa umntana ebhedini. Because a day before, I think ndike ndadibana nje naye ke phaa ku-ex yena uMusa Khawule ebhalile into yoba efushe directed straight kuye uMalema into yoba so ufuna ndixolise, forget it, usora kusinto ozayifumana kum. But ke ndiyayazi uba if she's to be cornered, of course uzawuyenza nje loo nto le, but engayimini ingekho nasincere. So se already nje seyiphinde nje iyijoke nje into yakhona from ngoba sibone naye izolo upostile nje umusa into onokwenza nje nengoma uba I'm sorry nje, but uyibona nje into yoba akayiminishi nje yonke loo nto le. Bafethu, ininzi nje into ezibhizi esibhadlile sifuna ukudila nazo thina sengathi singafocusa kuzo, not yonke le mbudede nje simane every now and then kube sixelelwa ngayo. Even icourt zethu bafethu ziyashoda, zininzi cases ezawusuka even kumadlanga commission ezawureferwa kuma-courts wethu. Sidinga ama-courtroom ezawangathi abe empty bafethu, abe available. Khanyiyeke lento kumane nidlalele ecourt nirhogisana nomuntu uba nto hayi nizamse ecourt like sekwaba indlalo na icourt zethu. Hayi. So I'll give you the heads up bafethu in terms of isigwebo sika Julius Malema into yoba ithini umcimbi wakhona later on. Mzansi is reacting to this Malema's court case, and some do believe that this might be a breakthrough for his political part if it happened that he goes in and everything. This might be the breakthrough of his political part. And for me, I feel like, yes, he is 100% right. This might also work out on his political part, because those that support him, they might see, or they will actually see him as this hero, as someone who actually fought. And guys, the other thing that is actually surprising me is that what is he there for? I don't understand. What is he there for? I actually saw someone asking Wuti, there are people who have done like a lot of things, a lot of horrifying things, but they're not there. And why is he there? Because he did not hurt anyone, or please comment your thoughts down below in the comment section. What do you think about this one? Do you think whatever that he did is actually reasonable for him to be there? Or
What? Please comment your thoughts down below in the comment section.